horlamamak için, horlamamak için gargara yapacağız bu sirkeyle. Tamam. Aynı zamanda uykusuzluk sirkesi. Aynı içeceğiz. Evet, içeceğiz. Bir de horlamamak için yapılan son araştırmalarda gün içinde doğru nefes aldığınız zaman akşamları horlamadığınız gözlemlenmiş. Güzel nefes Nasıl almak nefes çok alacağız? önemli. Onu da Hemen konuşalım. de söyleyeyim. Şimdi Tamam, söyleyeyim. onu da konuşalım. Yatakta göstereceğim. Şu Tamam. sirkeyi yapıyorum şimdi. Tamam. 5 tane güzel mandalina alacaksınız. Orta boy büyüklükte. Çok küçükse 10 tane yapabilirsiniz. Mandalinalarınızı sıkıp atınız, bakın böyle biraz sıkınız. Sıkmadan atmayın. Diri diri atmayın. 5 tane. 5 tane. Ben burada eldiven giydim ama siz evde elinizi güzelce yıkayıp eldiven giymeden yapınız. Neden? Annenin enerjisinin geçmesi de çok önemli. Ellerinizi güzelce yıkayıp enerjiniz geçsin. Yemeklerinizi de yaparken sizin enerjinizin geçmesini istiyoruz. Şimdi bunun içine ne koyuyoruz? 5 tane mandalina dedik. Ne koyuyoruz? Bir fincan lavanta koyuyoruz. Hadi bakalım. Bu senenin lavantası olsun. Nereden bileceğiz canım? Şöyle kokladığınızda koksun yani. Ha, bu kokuyor. Hiç kokusu kalmadıysa bu senenin değildir. Ona göre bu senenin lavantası olsun. Bir kahve fincanı. Artık bizim Isparta yöremizde falan çok fazla ekiliyor. Güzel lavantalar var memleketimizde. Evet. Bir kahve fincanı. Hadi Bir kahve bismillahirrahmanirrahim. fincanı döktük. Bir fincanda ne koyuyoruz? Papatya koyuyoruz sevgili kardeşlerim. Güzel olsun Böyle bir sirkeyi inşallah. parayla pulla bulamazsınız, Tamam. ona göre. Bir Şey de bardak koyuyoruz. sirke koyuyoruz. Bir çorba kaşığı ne Fark koyuyoruz? etmez değil mi? Tuz koyuyoruz. Tuz koyuyoruz. Ne tuzu? Kaya tuzu. Tamam. Aman Tamam, çok önemli. koyduk. Şöyle bir karıştırayım mı? Yok. Dur. Su koyunca Sudan karışacak sonra. zaten. Tamam. 4 litre su koyacağız şimdi buna. 4 litre su koyuyoruz. Tamam. Evet. Oh şifa olsun diye. Evet. Şöyle seve seve yaptığınız her şey sonra yeniden size güzel bir Çok şekilde doğru dönüyor. söylüyor. Enerjinizi vermek çok Evet. önemli. Şimdi ben bu sirkenin içine şöyle bir bütün karıştır güzel Serap enerjimi Hanım. yolladım. İyice bir karıştır, iyice bir karıştır. Güzel enerjinizi yollarken içinizden bir de Bismillah derseniz her şeylerin rast gittiğini, Dedim, her onu da şeylerin söyledim. çok güzel olduğunu göreceksiniz. Tamam, işte bitti. Şimdi bunu bir ay sonra süzeceğiz. Üstüne bezimizi örteceğiz. 20 ama gün sonra mı bir ay sonra mı? Ben Şimdi- genelde bir ay bekletiyorum artık Serap sirkeleri. Hanım doğru söylüyorsun. Evet. Benim amcamın oğlu var Ali Kunak. O da sirkeleri çok güzel yapıyor. Bir de yapıp bütün akrabalara, eşlere, dostlara dağıtıyor. O kadar meraklı. Abi diyor 20 gün diyorsun ama diyor Evet. itiraf edelim diyor. Bir ayda Aslında- daha iyi oluyor diyor. 20 günde o kadar iyi olmuyor diyor. Doğru. Biz 20 günü biraz benim aceleciliğime verin. Bir ay bekletirseniz daha da güzel oluyor. Doğru söylüyor. Biz tatildeyken evde beyaz dut sirkesi yapmıştık. O beyaz dut sirkesi öyle güzel olmuş ki yanlışlıkla biz onu unuttuk, o şeyde perdenin arkasında unutmuşuz salonda. Orada güzelce bir 2-2,5 ay sonra Yani süzdük. düşünün bizim sirkeler salonda duruyor ona göre. Bak, Evet, biz o kadar gerçekten kıymetli öyle. sirkelerimiz. Evi bir görmelerini isterim yani gerçekten. Bir gün inşallah evde de çekim yapalım. Böyle bir göstereyim size. aktar gibi. Sirkelerimizi falan gösterin. Bu sirkeyi de yapın. Ne yapacaksınız bu sirkeyi? Bu sirkeden sevgili kardeşlerim akşamları yatmadan önce şöyle yapacaksınız bak. Bir Sirkeyi kahve aldık fincanı. bak böyle. Ve yutacağız. Ne yaptım? Bütün boğazımı iyice temizledim. O genç horlayan kardeşim, sigara içen kardeşlerim. Çok affedersiniz, özür dilerim. Böyle yaptıktan sonra onları böyle bir öyle bir balgam gelecek. Onu da attıkları zaman daha rahatlayacaklar.